Bonsoir, je suis Emonti de la bibliothèque de Château-sur-Epte, Fidou pour les intimes. Et ce soir, à l'occasion de la lune à lecture, sur le thème de l'amour, j'ai quelques histoires à vous raconter. Oh, qu'est-ce que c'est une enveloppe? Ah, une enveloppe de Léo. On l'ouvrira tout à l'heure. Bon, vous savez, le mois prochain, c'est la fête des amoureux. C'est la Saint-Valentin. Bon, ben moi j'ai quelques histoires à vous raconter sur le thème de l'amour. Vous savez c'est quoi être amoureux? L'amoureux de Rebecca d'Outremer. Il y avait Noah, Pauline, Justine, Aristide, Célie, Thomas le Petit, Thomas le Grand, Marius, Abel, Céleste, Émilie. Et il y avait aussi Ernest et Salomé. Il y avait Ernest, le petit garçon, qui aimait beaucoup embêter les filles. Et surtout Salomé. Et il y avait Salomé, la petite fille, qui a rapporté à sa maman tout ce qu'Ernest lui avait fait. Tout. Tirer les cheveux, attraper sa capuche, fait tomber ses lunettes exprès. Alors, la maman a dit qu'Ernest avait sûrement voulu jouer avec Salomé, mais qu'il ne savait pas comment le lui demander. Et la maman a dit aussi que, sans doute, Ernest voulait être l'amoureux de Salomé. À l'école, Pauline a demandé « L'amoureux de Salomé, c'est quoi ça l'amoureux ?» Salomé non plus ne savait pas ce que c'était cet amoureux. Abel, lui, savait qu'on tombait. On tombait amoureux. Salomé était souvent tombé à vélo. Mais amoureux, jamais. Les amoureux, c'est dans les histoires, a dit Étienne. Ah oui, vous les princes et les princesses? Avec de belles robes? Des épées? Des rois et des reines? Et des dragons? Alors les amoureux, c'est seulement pour de faux, a demandé Salomé. Justine pensait qu'on est amoureux parce qu'on est triste. Et quand on est timide, ou plutôt si on est tout rouge, quand on est hypnotisé. Salomé a compris finalement qu'on est un peu fou quand on est amoureux. La petite Noah avait entendu parler du coup de foudre. Amoureux, c'est du feu. Ça brûle. Comme un éclair. C'est l'orage. Il pleut alors. Et Salomé s'est dit qu'il valait mieux avoir un parapluie pour être amoureux. Mais Aristide a dit qu'amoureux, c'est dans le cœur. Tu veux dire mal au cœur? Et de la fièvre aussi? Et tout mou, on est malade? Comme c'est fatigant d'être amoureux, a soupiré Salomé.
Il faut être deux pour être amoureux, a affirmé Céleste. Tout seul on peut aussi? Ou trois, ou quatre? Ah ah, tous des amoureux. Alors, il vaut mieux être combien finalement, s'est demandé Salomé. La grande zélie savait qu'amoureux, c'est pour se marier, forcément. C'est pour les messieurs et pour les dames. Pour les parents, pas pour les petits. Donc il faut être grand pour être amoureux, a ajouté Salomé. Amoureux, ça n'arrive jamais, a soupiré Marius. Si ça arrive toujours, et pour toujours. Ou pour 5 minutes, pour toute la vie. Ouh, mais c'est un peu long, non? A soufflé Salomé. Amoureux, c'est très important, a décrété Thomas Legrand. C'est pour la maîtresse, pour ta meilleure copine, que pour les filles alors. Mais non, non, c'est que pour les garçons, a crié Salomé. Émilie a ri, parce qu'il faut s'embrasser quand on est amoureux. Se donner la main. Amoureux, c'est pour faire des bébés? Ouh! Il ne faudrait pas être tout nu par hasard pour faire l'amoureux, a suggéré Salomé. Amoureux, c'est comme un rêve, a dit Thomas le petit. On vole dans le ciel avec des fleurs, on plane. Et Salomé a conclu qu'on est un ange quand on est amoureux. Mais quand Ernest, l'amoureux, est revenu pour bousculer Salomé très fort, encore une fois, qu'il a tapé son cartable et marché sur son manteau, exprès, plus personne n'a rien dit. Et Salomé a pensé qu'il ne connaissait rien aux amoureux. Tout cela. C'était l'amoureux. Bien sûr, avant de tomber amoureux, il faut trouver une personne. Et on pense toujours à cette personne quand on est amoureux. On veut lui dire tout le temps. Comme Boubou, qui pense tout le temps à Saba. Et Boubou est amoureux de Cyril Anne. Boubou est amoureux de Saba. C'est vrai qu'elle est jolie, avec ses beaux yeux noirs, ses longs cheveux bouclés et ses dents pointues. Il la suit partout, mais il reste caché dans les forêts. Il a peur de l'approcher. Dès qu'il se trouve près d'elle, il devient tout rouge et dit n'importe quoi. Il gigote et se trémousse comme s'il voulait faire pipi. Il est amoureux, quoi. Boubou est désespéré. Heureusement, il a ses amis les animaux. Et les amis, on peut toujours compter sur eux. Fais comme moi, rugis un bon coup, dit Naba. Tu verras, ta douce tombera amoureuse de toi, comme une mouche. Boubou bondit comme un lion. Quand Boubou rugit, d'abord ce n'est pas très effrayant, et c'est plutôt inquiétant. Saba se demande si Boubou n'est pas un peu fou. Moi, pour séduire les dames, je bats des ailes avec élégance. Je danse en cercle avec majesté, dit Coudi le héron.
Mais je veux être ridicule, je vais être ridicule, dit Boubou. Fais-moi confiance, ça marche à tous les coups. Boubou a beau faire de son mieux, il bouge ses bras, il danse en rond, il est toujours ridicule. Saba en est sûr maintenant. Boubou est dérangé de la tête. Boubou est furieux. Les animaux ne lui racontent que des bêtises. Mais Mobala, le mandrill, est là. Tu montes tes fesses et tu les bouges comme ça, mon petit gars. Tu es vraiment sûr de toi dit Boubou méfiant. Aussi sûr que 2 et 2 font 3, répond Mobala. C'est bien dommage que Mobala ne sache pas compter. Boubou remue ses fesses tant qu'il peut. Tout le village assiste au spectacle, éclate de rire devant cette drôle de danse. Vraiment, Boubou est un comique. Saba ne sait plus que penser. Rouge de honte, Boubou s'en va. Il se dit que personne ne l'aime. Il ne reviendra plus jamais au village, qu'il préfère disparaître. Mais Saba le rattrape et lui fait un gros bisou. Elle le trouve trop mignon. Boubou est aux anges. Il voit la vie en rose. Les animaux, eux, sont dégoûtés. Merde, un bisou baveux. Heureux de Christian Vols. Grobule. Ta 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 ta. Avis à la population. Aujourd'hui est un grand jour. Aujourd'hui est un grand jour car c'est aujourd'hui que votre roi, le bien-aimé Grobule, splendeur des pâturages, taureau tyran, craint et respecté, gros tas de muscles et de fureur, président, dictateur, général en chef, etc., etc. C'est aujourd'hui donc que votre roi bien-aimé marie son fils unique, le prince Jean-Georges. L'épouse n'ayant pas été choisie, toutes les vaches du pays sont invitées à se présenter devant le prince, qui décidera. Comme rien n'est trop beau pour son fils, Grobule a ordonné à son ministre de ne sélectionner que les vaches les plus jolies, les plus charmantes, les plus que parfaites. Je veux être choisi, je veux être choisi, je veux être choisi, je veux être choisi, je veux être choisi. Bien malin qui pourrait prédire laquelle le prince va choisir. Défilé de vaches. La cérémonie commence. La première vache à se présenter se nomme Blanche. Une superbe charolaise à la robe immaculée et au pied rebondi. Quelle graisse tout partout, une merveille. Le prince pourtant paraît mal à l'aise, il semble fort gêné. Il se recule tout contre ses amis, le bélier et Ginette. Ginette, ah Ginette, une belle poulette qui le suit partout. Tout le monde retient sa respiration en attendant la réponse du prince, qui lâche timidement. « Non, merci madame. » La belle Blanche s'en va, horriblement vexée. Je déteste ces vaches, je déteste les idées de mon père. Explique-lui, explique-lui. Déjà une nouvelle beauté se présente, en se déhanchant à droite, à gauche. Sa robe est peignée avec soin. Elle est séduisante et elle le sait. Elle se voit déjà une couronne sur la tête, comme dans ses rêves les plus fous. Pourtant, au revoir mademoiselle, merci d'être venue. Immédiatement, une splendide blonde d'Aquitaine s'approche. Quelle élégance! Et regardez-moi,
Non, mais regardez-moi ces belles mamelles. Ça ne convient pas. C'est autour d'une béarnaise, à la robe dorée comme les blés. A-t-on déjà vu de si belles cornes? Suivante. Une belle Vosgienne aux yeux de braise et aux cils démesurés. Au revoir et merci. Une Camarguaise. J'ai pas très envie. Une Montbéliarde. Non plus. Toutes les plus belles vaches du royaume ont défilé et pas une qui te convienne, ma parole. Mon fils serait-il difficile? J'étais pareil à ton âge. Garnement. T'inquiète pas, tu vas la trouver, l'élu de ton cœur. Tu vas la trouver. Tu vas trouver l'amour. Ah ah ah. À vrai dire, papa. Allez, allez, dis-lui, dis-lui. Ministre, convoque immédiatement toutes les truies du royaume. Enfin, les plus jolies, quoi. On n'est plus au Moyen-Âge. Je ne veux pas de mariage raté pour mon fils. Je veux un mariage d'amour. Et tant pis si sa femme n'est pas une vache. Tant que ce n'est pas une chèvre. Parce que l'essentiel, hein, c'est quoi l'essentiel? L'essentiel, c'est qu'il soit heureux. Et il va être heureux. C'est moi qui vous le dis. Oui, Majesté, bien parler, Majesté. Heureux. Vous avez parfaitement raison, Majesté. Quel faillot! Bientôt le palais résonne, des rires excités, de toutes les belles truies qui accourent des quatre coins du pays. Pensez donc, jusqu'alors les princesses ont toujours été des vaches. Devenir princesse, jamais elles n'auraient pensé. Cela possible. Et aujourd'hui peut-être. Qui sait? Mais tout au long de la parade, la réponse du prince reste la même. Désolé, vous êtes bien jolie, mais non, au revoir. Ministre, fais venir sur le champ les juments, les brebis et même les chèvres. Il va trouver une femelle foi d'animal, et tant pis si c'est une chèvre. Tant que ce n'est pas une poule. Heureux, je veux qu'il soit heureux. À vos ordres, Majesté. Des rikikis, des hauts perchés, des dodus, des chevelus, des rebondis, des empâtés, des mal fichus, des effrontés, des farfelus, des toutes poilues. Quel défilé! Aujourd'hui, chacune a sa chance d'accéder au trône. Même une Cendrillon peut devenir princesse. Jean-Georges va-t-il enfin trouver chaussures à son pied? Vous y croyez encore, vous? Qu'en pensez-vous? Plus personne n'y croit, car c'est toujours la même rengaine. Non, vous ne faites pas battre mon cœur. Désolée, suivante, merci. Non, mais tu crois que je ne t'ai pas vu? Tu crois que je n'ai pas vu ton petit manège avec cette poule, toujours collée à toi? Une poulette, une cocotte, on aura tout vu. Mais on ne pourra pas dire que je ne suis pas moderne, moi. Du bonheur pour toi, mon fils. De l'amour, mon fils. Et tant pis si elle n'a pas de mamelle. Je t'ordonne d'être heureux. Alors choisis qui tu veux, qu'on en finisse, avant que je devienne chèvre. Quoi? C'est vrai, papa? Je peux choisir? Bingo! Youpi! Alors je choisis Hubert le bélier.
Lui et moi, on s'aime en secret depuis si longtemps. Et donc, ils se marièrent, vécurent heureux et voilà. Vive les mariés! L'essentiel, c'est qu'ils soient heureux. Vous savez quoi, maintenant? Allons ouvrir, je vais ouvrir mon enveloppe. Oh, qu'est-ce que c'est? Je suppose vous aussi, vous voulez savoir, hein? Waouh! Oh, la belle carte! Oh, mais qu'est-ce qu'il y a dedans? Oh, je voulais que je vous dise qu'il a mis Léo dedans. Il m'a écrit: je pense à toi sans cesse. J'ai envie de te voir. Oh, je suis amoureux de toi. Je t'aime de tout mon cœur. Oh, Léo, moi aussi je t'aime, Léo. Et pour terminer cette soirée, je vais vous raconter l'histoire de la petite souris qui cherchait un mari, de Francine Vidal et Martine Gros. La souris qui cherchait un mari. Il était une fois une petite souris, sans souci, qui habitait dans une ferme loin d'ici. Dans la cuisine, elle trouvait toujours de quoi manger. Dans la chambre, elle dormait sur un oreiller douillet. Et au grenier, elle jouait toute la journée. Un jour, en descendant l'escalier, elle trouve une petite pièce de monnaie. Qu'est-ce que je vais bien pouvoir m'acheter? Une robe? Ce n'est pas la mode. Du saucisson? Ce n'est pas si bon. En fait, je sais. J'ai envie d'un mari. Toute guirette, elle va au marché et s'achète. Mais non, pas un mari. Un ruban rouge pour se faire jolie. Vite, la souris s'habille, se maquille et avec le ruban rouge, elle fait un nœud au bout de sa queue. Et voilà, toute prête, toute belle devant chez elle. Quand les animaux voient la petite souris, ils sont tout ébobis. Et t'as vu comme elle est jolie, la petite souris? Bah, la souris. Waouh, vous avez vu la petite souris? Le coq s'est approché le premier de la petite souris. Il lui a dit: c'est joli ce petit nœud que tu as sur la queue, souris, petite souris, je veux être ton mari. D'abord chante pour moi que j'entende ta voix, a répondu la souris. Cocorico! Coco! Oh là là, fais pas trop de bruit, ça m'ennuie. Tant pis, a dit le coq, et il est reparti. Alors le canard, d'un coup d'aile, a volé jusqu'à elle. C'est joli ce petit nœud que tu as sur la queue, souris, petite souris. Je veux être ton mari. D'abord chante pour que j'entende ta voix. Coin, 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 coin. Oh là là, quel enterrement! Dommage, a dit le canard, et il a plongé dans sa mare. Enfin, le cochon, sortant de son bain, lui a tendu son groin. Alors lis ce petit nœud que tu as sur la queue, souris, petite souris. Je veux être ton mari. Chante pour moi que j'entende ta voix. Ouh là là, tu dois faire erreur, j'ai trop peur. Bonbon a ronchonné le cochon et il est allé voir ailleurs. D'autres animaux ont chanté, le chien, le bouc, l'âne. Mais la petite souris les a tous renvoyés. À la fin de la journée, même le grand cheval noir s'est présenté. C'est joli ce petit nœud que tu as sur la queue. Souris, petite souris, je veux être ton mari. Chante pour moi que j'entende ta voix. Ouh là là, c'est trop bruyant, va-t'en! A fait le cheval. Et il est reparti crignazant.
soleil allait se coucher et voilà que le chat s'est réveillé. Il s'est étiré, il a lissé ses grandes moustaches et d'un bond souple et silencieux, il s'est trouvé tout près de la petite souris. Il lui a dit droit dans ses yeux: c'est joli ce petit nœud que tu as sur la queue. Souris, petite souris, je veux être ton mari. Chante pour moi que j'entende ta voix. Oui, ça c'est joli. La petite souris s'est frottée entre les pattes du chat. Elle a grimpé sur le dos du chat. Et au creux de son oreille, elle lui a dit: je te prends pour mari. Le chat a emmené la souris chez lui. Il l'a caressée avec sa patte de chat. Il lui a fait des bisous et des bisous sur ses joues, sur son petit nez, sur son ventre tout grassouillé. Et il n'a pas résisté. Et d'un coup de dent, il l'a mangé. Et c'est depuis ce jour, depuis cette histoire, que les chats mangent les souris. Et mon histoire est terminée. Je vous remercie d'être venu. C'était un plaisir de vous raconter ces histoires. J'espère que ça vous a plu. Je vous fais plein de bisous et espère que vous en recevrez beaucoup. Je vous souhaite de beaux rêves. À bientôt.